Tayta Alfonsito Casillas. Kanpak churimun kasha nishpa kantay, kasha nishpa kantay. Ñuka wawalla, ñuka yachachishkakunata, ñuka kunashkakunata, kanpak shunkupi apashpa kawsanki wawa. Mamita, shunkumanta kushikushpa kasha kantay. Mamita Isabel Negrete. Gloria a Dios. Kantanchikmi kasha nishpa. Felicidades. Comando Franklin Casillas Negrete. Kantanchik, kantanchik. Ñuka wawalla, ñuka mandashkata, yachachishkatapish uyayari. Ñuka wawalla, ñuka mandashkata, yachachishkatapish uyayari. Chashna rurashpamari sumakta, uni watakunata kawsanki. Chashna rurashpamari sumakta, uni watakunata kawsanki. Larguras de días y años y paz te aumentará en tu vida. Gloria a Dios. Kashani mamita Isabel, kashani kanpak wawaman. Kuyaj kanata, kasuj kanatapish, kanpak shunkupi wakichinki. Kuyaj kanata, kasuj kanatapish, kanpak shunkupi wakichinki. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. Chashna alli kawsashpami, Yaya Diospish alli nishka, runakunapish alli nishka, iglesiapish pastorpish kushikuna wawa kanki wawa. Honra a tus padres, es el mandamiento y con promesa. Aleluya. Familia Casilla Negrete, tributando acción de gracias al Señor. Producciones Manuelito Vargas Rikukunapish. Hatun Dios bendiciachun ninchikmi. Chashna alli kashpamari kanka, Yaya Diospish runakunapish. Chashna alli kashpamari kanka, Yaya Diospish runakunapish. Uyashka alli nishka kawsanki, Mandak Diosta kasushpa kawsashpa. Uyashka alli nishka kawsanki, Mandak Diosta kasushpa kawsashpa. ¡Y que viva el graduado! Nuestro comando Franklin Casillas. ¡Felicidades! Y fíjate en Jehová de todo tu corazón. No te apoyes en tu propia prudencia. Dice, tukuy imata rurankapakpish, Mandak Diosta yuyaypi charinki. Tukuy imata rurankapakpish, Mandak Diosta yuyaypi charinki. Tukuy millaymanta anchurishpa, Kuyak Diosta sirvishpa kawsanki. Tukuy millaymanta anchurishpa, Kuyak Diosta sirvishpa kawsanki. Gloria a Dios. Tukuchinchik, tukuchinchik kaywan. Vamos. Vamos. Kasharishpa tukuchishun. Y kuyak kanata, kasuk kanatapish, kanpak shunkupi wakichinki. Kuyak kanata, kasuk kanatapish, kanpak shunkupi wakichinki. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. Gloria a Dios. Jorgito Tuapando, oración final. Tukuchinchik, tukuchinchik. Eso. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. Kunkapi aparishka shina, kanpak shunkupi killkashka shina. ¡Felicidades! Samantha Franklin Casillas. Muchas gracias, hermanos.